أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Яккхий волчу АллахӀа боху цул тӀаьхьа, عز وجل: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. Нагахь санна иза весет деш волу стага, вай кхул хьалха аяташкахь дийцира-кх, весет дар тӀаьхьа ду аьлла бусалба стагана. И весет деш вала везаш волу стаго, и весет деш волчо, и весет, шен весетехь цо весет дечу хенахь, и ладугӀуш волу, и яздеш верг вуй, цунна гахьа, цо оцу весет юкъахь цхьа зулам деш. И даьхнаш дисдима дезачу агӀор дӀадала, дӀа ца луш. ТӀаккха юха цу юкъахьа и шен зулам нийса доцург, цо олуш долу весет юкъахь нийса доцург шен гахьа, нийсонан и дӀашершина шен гахьа, جنفا, нийсонан тӀера дӀашершина и шен гахьа, أو إثما, я зулам цунна цигахь гахьа, цо тӀаккха فأصلح بينهم, цо нисдеш и весет яздой, царна юкъахь маслахьат долчу агӀор. فلا إثم عليه, цунна къа хир дац цунна тӀаккха боху. И весет, и цо яздолу кехат, и хийцар. Вукху аятехь ма дийцара вай? И хийца магар ца хилар, и хийцахьа, и къа хийцар волчун хилар, весет хийцар доккха хилар. И дийцара кху, амма ахь дикачу агӀор, маслахьат долчу агӀор ахь и хоьций, нийса долчу агӀор. Цигахьа цунна тӀехь къа хир дац боху АллахӀа. ХӀунда аьлча милха мичахь лело дезаш дац иза, хьуна билггал а цо весет тӀехь зулам хьуна гахьа, хьуна билггал долу нийса хьуна йовзахьа, и нийса долчу агӀор хуьйцур ду ахь. ХӀунда тӀехь цхьа къа хир дац. إن الله غفور رحيم. Баккъалла АллахӀ ма ву Гъафур. АллахӀ Гъафур ву. Шен лайшна, тоба дина шен тӀевирзинчунна АллахӀа цуьнан къиношна гечдеш ву. Рахьим. Иштта АллахӀа шен лайшца царна къинхетаме ву. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, АллахӀе ийман диллина, пайхамарна тӀаьхьаберзина болу нах, «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم». Марха кхабар шуна фарз дина тӀедиллина ша, иштта шул хьалха дӀадахана хилла долу и умматшна тӀе ма-диллара. «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьрур дацара те аьлла. Делах кхоьрур дацара те шу аьлла. Оцу шайний, оцу АллахӀан Ӏазапий юкъахь аша пардо дийр дацара те аша дика Ӏамалш ярца. Оцу дика Ӏамалшех цхьаъ ду-кх марха кхабар. И мархин Ӏалашо хӀун ю, кхин дика Ӏамалшех Ӏалашо хӀун ю? Хьайний хьо Делах кхерар ду-кх. Делах кхерар бохург ду, оцу АллахӀаний, АллахӀан Ӏазапий юкъахь пардо до-кх ахь. Цу юкъахь дика Ӏамалш хуьлуьйту-кх хьайн. Хьайн дика Ӏамалш хилча, хьуна пардо хуьлу-кх Ӏазапан. АллахӀа Ӏазап ца до-кх хьуна. Ах мел ду и марха кхаба дийш дерг? «أياما معدودات». Фарз дина долу и марха шуна тӀедиллина долу иза, окху шарчохь цхьа кӀезиг денош бен дац цунна, билгалдаьхна долу денош бен дац цунна уьш. «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». И кхаба дезаш долу марханаш цхьа кӀезиг денош бен дац билгалдаьхна. «أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Шух цхьаъ цомгуш валахь, я некъа ваьлла, некъашхо валахь, цуьнан йиш ю хьуна и марха ца кхаба, юха ша ца кхаьбна долу марханаш меттахӀоттур ду цо. Иза марха даста аьтто бу цунна, марха даста йиш ю цунна. Цул тӀаьхьа цо ша кхабаза дисина долу, некъашхо ша волчу хенахь я цомгуш волчу хенахь ша ца кхаьбна долу марханаш, оццул ша даьстина долу марханаш барамехь кхидолу денаш, марханаш тӀекхобур ду цо. ТӀаккха боху АллахӀа: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين». А и марханаш кхабуш берш буй, боху АллахӀа. И марханаш кхабуш берш, цара и марха ца кхабахь, и хӀора мархас цхьа фидйат лур ю. Фидйат лур ю бохург ду, цара миска стаг вузур ву цара. ХӀора цара ца кхаьбна долу де дуьхьа, ден дуьхьа, цхьа стаг вузур ву цара. ХӀара хьукма хьалха дуьххьара АллахӀа ша марха нахана кхаба тӀедиллинчу хенахь, царна харжам белла хилла. Шен луучо марха кхобар, шен луучо марха а ца кхобуш, оцу мархин меттана фидйа лору цо, стаг вузор цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа и хьукм хийцина, цул тӀаьхьа марха кхаба важиб дина тӀедиллина. Юха фарз дира цо иза, хӀора стаг 15 мел ваьлла волу стага, и марханаш кхабаш мел волу стага, царна тӀедиллира цо иза. ХӀинца тӀедогӀуш долу аятехь билгал ма-даллара. ТӀаккха боху АллахӀа: «فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون». Амма марханаш кхабар шуна дика ду шуна. Шен луучо хоржам бийр бу аша. Шен луучо марха кхобур ду, шен луучо, цул хьалха дарар иштта хьукам. Шен луучо стаг вузур ву, фидйа лур ю. Амма марханаш кхабар фидйат лучул а, стаг вузваьлла а, иза дика ду шуна аьлла, иштта ду хьал эр хьукам. Амма цул тӀаьхьа АллахӀа хьукам хийцар, марханаш кхаба важиб дилар. Цул тӀаьхьа АллахӀа боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». И Рамадан бутт бу-кх иза, шена чохь Къуръан доссийна болу. Ай, шена чохь Къуръан доладелла болу бутт бу и. Рамадан бутт чохь доладелларца Къуръан охьадосса. Пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Лайлатул Къадр буьйсанна. ТӀаккха АллахӀа хӀунда доссийнера? «هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Нахана нийса некъ гойтуш. Нахана, адамашна и Къуръан доссийра ша, цара, оцу адамашна, оцу Къуръано и нах нисбийр болуш, нийса некъаш тӀе. «بينات من الهدى», иштта оцу Къуръан чохь билгал долу аяташ ду хьуна. Оцу нийса некъана билгал къеггина долу билгалонаш, аяташ ду хьуна, оцу нийса новкъана, нийса новкъа тӀеуьйгуш долу хьо. Иштта Фуркъан ду хьуна цу чохь. Фуркъан бохург ду, къастам бу хьуна цу Къуръан чохь. Бакъдолчуний, харцдолчуний. ТӀаккха боху АллахӀа: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Оцу мархий батте ваьлла верг шух, цо и марха кхобийла аьлла, меттехь уже харжам дӀабелац. Марха кхабар я фидият, цу шиннан цхьаъ дар-м хьалха дар тӀехь, амма кхузахь къаьсттина марха кхабар тӀедиллира АллахӀа. Иза оцу мархий батте ваьллехь, шен цӀахь волуш, шен некъашхо а воцуш, некъа а ваьлла а воцуш, цӀахь волуш могуш а и валахь. Амма и цомгуш валахь, я и некъашхо валахь, цунна ма марха дац, иштта дуьйцур ду вай. Цунна «فليصمه», аьлла пайхамар, АллахӀа, марха кхобийла цо, ваджиб долуш, аьлла ду цунна кхузахь. ТӀаккха боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла: «ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Амма цхьаъ валахь, цомгуш валахь шен, я некъахь и валахьа, цунна йиш ю хьуна и марха даста, цунна паргӀато ю хьуна. Амма цо хӀун дан деза? «فعدة من أيام أخر». Ша кхабаза дисина долу шен марханаш, ша даьстина и марханаш, ша цомгуш волчу хенахь, я ша некъашхо волчу хенахьа, уьш тӀекхобур ду цо. ТӀаккха АллахӀа боху: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀа шуна аьтто езаш ву шуна. АллахӀ езаш вац шуна, шуна хало ян лууш вац шуна АллахӀ. Ша шарӀ дина долу, и ша дина долу шарӀ дуй, и марха шуна кхабар. И доцург муьлхха хилча ша шарӀ дина долу хӀумангахьа, АллахӀ шуна лууш ву, шуна атта агӀор, шу атто хуьлийла, хало а ца хуьлуш. «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله». Аша шуна кхаба дезаш долу и денош дарий, оцу мархи баттахь, и мархи бутт барий кхаба, аша кхоччуш кхобур болуш, шуьга аша бузар болуш. Кхоччуш ша берг аша кхобур болуш, «لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم». Юха аша марха шаьш дестинчу хенахь, марха бутт чекхбаьллачу хенахь, АллахӀана аша такбир дийр долуш, АллахӀ аша воккхавийр волуш, Аллаху акбар аша эр долуш. Оцу Ӏийд дийнахь, марха досту дийнахь, аша эр долуш: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах» бохуш такбир доккху вай. ХӀунда еш ду аша? АллахӀа шайна тавфикъ даларна. И марха кхабар АллахӀа хьуна аьтто балар. Цу тӀехь хьо ницкъ кхачийтарна. И марха буьззина кхобуш кхабар. «لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». Иштта АллахӀана аша шукар дийр долуш, шу цо нисдар бахьана долуш, оха дин тӀе шу нисдар. Шу реза а вина шуна АллахӀа шуна делла долу дин тӀе, шу нисдарна АллахӀана шукар дийр долуш. «ولعلكم تشكرون». ТӀаккха боху АллахӀа: «وإذا سألك عبادي عني», сан лайш хьоьга, я Мухьаммад, хаттахь, соьх лаьцна со мичахь ву, со генахь ву те со, мичахь ву со аьлла хаттахь хьайга, ас луш долу доӀанан жоп ло аьлла, жоьпах лаьцна, со мел уллехь хиларх лаьцна хьайга цара хаттахь, «فإني قريب», ахьа алахь цаьрга, со уллехь ву ала. Уллехь ву хьуна со. Массо а хӀума хууш ву шу, церан массо а хьолаш довзуш ву хьуна ша боху. Массо а цара деш доӀанаш хезаш ву хьуна ша. Царна шайний, шайний, АллахӀаний, шайн Делан юкъе цара цхьа а, цара Юкъа цхьа а хӀитто оьшуш дац шуна. Я тӀулгаш хӀитто ца оьшуш, я белла болу нах хӀитто ца оьшуш, цхьа а хӀума хӀитто ца оьшуш цара. Я мохь йоккха ца оьшуш цара, шен кхойкхучу хенахь, шен ца хазна кхоьруш. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». ДоӀа деш волчун доӀанна жоп луш ву хьуна ша, боху АллахӀа. Даггара цо и дехнехь шега. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла: «فليستجيبوا لي», цара суна а лой жоп. «فليستجيبوا لي» бохург бохург ду, суна муьтӀахь хуьлийла уьш. Ас дина долу амраш кхочушдойла цара. Церан ийман чӀагӀлур долуш. Иза уггар чӀогӀа, уггар чӀогӀа некъ бу-кх иза, доӀан жоп лун некъ бу иза. «فليستجيبوا لي», суна ас де бохург шайна дарна, уггар дика некъ бу иза, шайн доӀан жоп лун некъ бу иза. «وليؤمنوا بي», соьга ийман дуьллийла цара. «فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي» бохург хӀун ду? Цара суна муьтӀахь хуьлийла уьш, ас де бохуш долу хӀуманаш дарца, амраш кхочушдарца. Церан ийман чӀагӀлур долуш бохург ду. «وليؤمنوا بي، وليؤمنوا بي» боху. Церан ийман чӀагӀлур долуш. Шайн ийман тӀехь, «وليؤمنوا بي», шайн эца ийман тӀехь совцийла уьш бохург ду иза. «وليؤمنوا بي، أي وليثبتوا على إيمانهم», шайн ийман тӀехь совцар болуш уьш, совцийла уьш боху. Ас де бохург дан а дахь, ас ийман тӀехь уьш совций. Уггар герга некъ бу хьуна иза, церан доӀана жоп хир некъ бу хьуна бохург ду иза АллахӀа. «لعلهم يرشدون». Нийса некъ тӀе, нийсбала там бара-кх уьш. Иза цара дар бахьана долуш, хьекъале болу некъ, нийса болу некъ, шайн динехь, шайн динехь а ас некъ тӀе хӀуттур бара-кх уьш, нислур бара-кх уьш, цара и болх лелийча. ТӀаккха Ӏеламнаха меттехь цхьа пайданаш билгалдаьхна, цара цхьацца берг хьахор бу вай. АллахӀа фарз дина марха кхабар. Оцу умматана, дӀадахана хилла долу умматашна а дина цо. ХӀунда аьлча оцу марха кхабаро Делах кхерар чӀагӀдо цо, Делах кхерар дӀахӀотто цо. И Делах кхерар массо а латтара бахьана до цо, гӀо а до цо. «لعلكم تتقون», ма аьлла АллахӀа, шу Делах кхоьрур дацара те марха тӀедиллина ша шуна, шуна хьалха дӀабахана болчарна, шу Делах, «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьрур дацара аьлла. Иштта АллахӀа оцу мархин бетта АллахӀа иза базбина-кх шена чӀогӀа Къуръан доссарца. Иза Къуръанан бутт бу иза. ХӀунда аьлча, цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархин баттахь Жабраил-маликаца Къуръан Ӏамадора цо шен, Къуръан карладоккхура цо. КхозлагӀа болу пайда, шариӀата, ислам динан шариӀата, и хоьттина ду хьуна, цуьнан бахаш тӀехь а, цуьнан генаш тӀехь а аттонна тӀехь лаьтташ ду хьуна иза. Хало ца яр тӀехь лаьтташ ду хьуна. Оцу дийнахь АллахӀа вайна хала долуш цхьа хӀума ца дина шуна. БоьалгӀа болу пайда. Так, Аллаху акбар, Лайлатул Ӏийд. Вайна кхана марха досту аьлча, тахана тӀаьххьара марха вай кхаьбчул тӀаьхьа, маьркӀажа ламаз хинчул тӀаьхьа вайна Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах бохуш такбир дара, иза ша АллахӀа шарӀ дина вайна. Иштта, марха досту дийнахь а эр ду вай такбир. АллахӀна шукр деш, цо шен ниӀматаш даларна. АллахӀа вайх къинхетам барна, иза мукъарло деш. ПхоьалгӀа болу пайда, АллахӀа шен лайшна уллехь хилар гойту вайна. Массо а агӀор иза царна герга хилар гойту вайна. Цо массо а агӀор царна гондахь хилар гойту вайна. АллахӀе кхоччуш Ӏилма хилар шен лайшин хьолашех лаьцна. Массо а агӀор девзаш ву, массо а девзаш ву. Цундела АллахӀа церан доӀа хезаш ву, церан доӀа дехачун жоп луш а ву. Лекха волчу АллахӀа вай доӀанашна жоп лойла. Лекха волчу АллахӀа марха кхабар, дика Ӏамалш яр а лойла вайна, Делах кхоьрур долуш.